Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits! Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon nochi, bon nochi. That was quick, man. That was not cool. All right. Bon nochi tur hende. It's Wednesday night again on Pillow Talk at Soppy Mix Studio. Ami no ta scucha bo. No, ami ta scucha bo. Ah, bo ta scucha mi? Ami ta. Ami ta Para, hende ta tendiendo mi? Ah, bo mi ta tendie bo, Sí, sí. bo mi ta tende bo. Sí, bo ta scucha mi? Sí. Eso. Okay, technical difficulties always make it so much more fun. Bon nochi, bon nochi, publico. Con ta bai? Welcome again back to another episode of Pillow Talk. Awe nos ta cu un grupito chikito. Awe ta ami, Dina y Brian. Bon nochi. Bon nochi. Con ta, Brian? Con ta, Chantal? Bon nochi. Oi. Contento di ta back. Sigur cu si, Despues great. di vakantie. Si, nos a mis bo. Pero bo a pasa leuk toch, Brian? Demasiado. Eh, mi, ta, mi, mi stem ta un tiki afecta di tanto como a grita den roller coaster nan. Oei, oei, Roller oei. coaster. So much fun. Pero ja. Great pa tin bo back. Nadine no t'ei cu nos awe nochi. Nadine, we miss you, pero she's having a ball, so enjoy it. Prome cu nos cuminsa cu nos topico di awe nochi, mi kier a duna danki na nos sponsornan cu make it happen. Nos ta papia di Subway, nos ta papia di Swing Masters, nos ta papia di Yoni Love, Munai Aruba, Success Bliss, and of course Matis. Without Matis, these three beautiful ladies are not possible. So yeah, and of course, thanks to Soppy Mix Studio, paso Soppy Mix Studio makes these podcasts happen. Si bo no ta logra wak e awe nochi, you can always subscribe on YouTube and Facebook y bo por rewatch e episodionan despues. So, awe nochi nos ta papia di un topico hopi fun, like super fun. Put on your little bunny ears, put on your little mask, paso awe nochi nos ta papia di role play. Uy, asina mes, Brian. Mhm, ami tin e mask pa nos por take away one of the senses and focus on the others. Nos tin e little wrist handcuffs to make it a little fun. Nos tin de todo. Brian ta tin e feathers. Ami tin un cu tambe. Dina tambe bin cune. Nos ta bin mane prepara. Saki so, saki mi ta mande pa Brian. Uy. Awe mi ta e dominatrix. Si, awe nos ta slap. Pa! Awe, awe, awe mi ta play inocente, pesey mi a trece brelnan nobo awe pa mi play Aha, inocente, Ya verdad. cu nos no tin Nadine. Sí, verdad. Somebody has to take over that role, no? Dus awe nos ta papia di role play. Kiko ta role play? Brian ta papia un tiki di como pa usa role play, anto usa en un forma di terapia. Bo sa, en general, ora ta papia di sex, sex should never be boring. Awo, ban ta realistico. Despues di hopi añas cu bo pareha, e ta mas cu normal cu sex ta bira mene monotoon, e ta bira mene un must instead of a lust. Anto bra con bo ta bring that excitement back den e kamber, of not den kamber, at the cinema or in the car or wherever you want to do it. Esey ta un cos cu bo por haci, role play. You can be the pizza boy who's coming to bring pizza. Bo por ta e robber and the police. Bo por ta e naughty student and the teacher. Bo por ta e very slutty assistant at the office, etc. Etc. Tin asina hopi opcion cu bo por make it fun den bo relacion. Pero abo como pareha boso mester comunica kico bos ke haci of kico ta boso fantasia and play them out. Manera mi a bisa mas trempan, sex should never be boring. Anto ora bira boring, then you can add a little spice to it. Of no, Dina? Asina mes. Asina mes. Ami ta, mi ta bai hib'é mas aleu, Chantal. Ami ta haña ku bida, bo ta den un roleplay. Kada momento, si bo sa ken bo ta, bo ta den un role. Anto, si bo por actua e role properly, bo ta make it, ok? Fake it till you make it. Fake it until you make it. Wak, un dje kono ami ta bisa mi clientenan, tin hormona ta sali ora ku abo tin sinti of power pose, por ehempel. Mujer Maravilla, kon e ta para kos? Wonder Woman. Wonder Woman, asina. Anto, studies a mustra ku ora bo hasi bo tin e power pose einan, hormonennan ta basha, anto e ta laga bo sinti mas sigur di bo mes, ok? Dus si bo tin un ròl ku abo tin ku asumí, anto ora e bo ta huiverig, bo tin miedo, bo ta, ta esei bo tin ku hasi twee minuten, twee minuten, power pose, Mujer Maravilla, no kere mi, bai google e. Sí. Anto e hormonanan ta sali, anto ora abo ta sinti bo mes mas sigur. Un dje, ba, na mi konta un storia pa mi no sigui. Pasobra mi sa ku Brian ta wardando yen kos pa hasi. Mi ta like full den bo man e, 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 e seshon aki. Mi a, mi ta puntra hende, so sa ki no ta mi ting, role play no ta, sa? Segun mi. Pero mi ta interrumpí bo. Dina, bo kabe bisa ku awor e role play ta algo ku bo ta hasi tur dia. P'esei mes, e mi ta konta bo ta kon mi a yega na esaki, pasobra mi a bisa un hende, message un hende, kochi mi tin un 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 topic awe, un tiki mi mester ayudo, kiko, na mi na mi inspire mi. E di, you are the naughty teacher, wak bo wowonan, wak ke kiko, wak e potretnan nobo. Ma wak, mi di, ey, mi a lanta algo. Bo ta wak kon nos mester ta? Nos mes, nos ta constantemente den un, un rol. We're on stage. I bo por hung'é tambe den kama. Dus, that's what I wanted to share. Dus, bo bida ta un roleplay. Sigur ku si. E bunitesa di roleplay ta ku bo por, bo tin e oportunidat di play out e inhibitions of e e miedonan, e konan ku bo no tin durf di hasi na e momento bo por hasiel, pasobra bo ta un otro persona. Nos komo damas ta bisti un peluka, pone un tiki maskara ku un lipstick, bisti un otro paña ku normalmente nos no ta bisa en bisti, anto nos ta totalmente un otro persona. Un perfecto ehempel di roleplay ta Halloween. Ora bo ta dress up manera totalmente otro persona. Ami a bisti como e e naughty French maid with a leather dress, anto bra ke peluca ke lipstick cora, boy, that was some experience. Bo ta echt sinti full un otro persona, bo ta bisti hilchi halto, bo ta bisti e e e latex dress with a very low cut, anto mi mi ta well endowed, dus it was definitely out there. Anto e peluca, anto e ko chikito riba cabes, anto e feathers, it was, yeah, I definitely was in the role completely. Dus e role play no solamente den camber, pero on a day to day basis of pafó, ta algo leuk. Na mucha tambe nos ta role play, nos ta kere nos ta Santa Claus of nos ta un brandweerman of nos ta teacher, nos ta copycat. Tur ehempelnan hopi great di role play. Y manera bisa mas temprano, role play is about playing out those fantasies, e inhibitions como no tin durf to try out and just making it fun. Sí. Mi ta kere awor ta Brian, bo mester join nos. I see Brian. Well, Give us your input. Well, first, hopi contento cu nos a make it pa nos di 30 podcast. Oh my gosh. Woep, woep. Nos tin 30 podcast caba. Si boso no a wak e otronan, go watch it. E ta riba YouTube of Facebook. Awe di roleplay, mi a haya informacion hopi interesante cu ami mes a keda den shock. Tin sex therapist na Merca cu ta sugeri roleplay pa parehanan. Anto e manera cu nan ta sugeri of nan ta incorpora e terapia aki den e relacionnan di pareha ta cu, por ehempel, tin casonan cu e pareha por ta, ban bisa den caso hende homber, e ta esun dominante den e relacion, anto e hende muher ta esun cu ta follow e homber. Anto e ta esun manera, por ehempel, den cama cu e ta esun cu ta dicidi, si, ban haci e posicion aki, ban cambia esaki, e ta esun cu ta guia e muher, anto e muher ta follow. Dus ki ta pasa, cierto muhernan nan ta sinti cu den e relacion e ta cuminsa bira laf pasobra nan no tin control, y ki nan ta haci, nan ta implementa loke ta role play den nan relacion sexual, anto e nan ta tuma e papel cu ok, e momento aki ami ta bay ta, por ehempel, un hefa, anto abo ta mi empleado y bo mester haci loke ami bisa pasobra si no ami ta saca bo fo'i trabou. No bay reporta na labor, please. Pero, pero e ta, e ta, e ta un tecnica cu nan ta usa pa yuda parehanan por desaroya e parti cu nan no ta haci. Pakico? Pasobra e persona inconcientemente e ta bisa, ok, esaki mi, esaki ta mi personahe awor aki. Mi ta bay ta e persona aki y mi ta bay follow e tipo di conan aki. Por ehempel, otro ehempel cu mi por usa, personanan cu tin miedo di, di, di papia dirty, di tin e dirty talk, nan hinca nan mes den un, den un personahe cu nan ta, por ehempel, un, un prostituta, anto nan ta wordo paga pa sex, e homber ta trata nan malo y tur ese, nan ta, nan ta desaroya tiki tiki cu e cu e implementacion di e fantasianan aki, nan ta implementa e tipo di conan ey y nan ta laga los, pakico? Pasobra nan ta hinca den un personahe. Nan no ta nan mes, pero nan ta hinca den un personahe. Dus e manera aki e hopi e terapeuta sexual ta treciendo roleplay den e bida diario di di parehanan cu nan tin dificultad pa haci cierto cona. Anto e ta permiti cu e persona laga los y drenta den un personahe of un character cu ta bay permiti e persona haci cierto cona cu e no ta haci mane su mes. Pasobra ki ta pasa? Psicologicamente nos tin un idea di ken nos ta, di kico nos ta y con nos ta actua y kico ta normal pa nos, e normal y y kita nos costumbernan. Pero si nos play otro persona e e idea ta cambia completamente. Ya abo no ta, por ehempel, ya ami no ta Brian mas. Mi ta whoever e personahe cu mi ta bay drenta den dje. Dus e ta e ta hopi interesante con nan ta implementa esaki pa yuda parehanan den su bidanan sexual. Sí, y bo tambe tin, adding on to loke bo ta bisa Brian, bo tin e alter ego cu hopi hende sa tin. Ami mi ta kòrda tempu ku mi ta yong ora mi ta sali e ora mi tabatin mane miedo pa hendenan sa, no miedo pero like mi ta konosé strangers on the street and like who the hell are you mi no ta bisa bo ken mi ta kon mi nòmber ta. Dus my alter ego is called Sarah anto bra dus e ora Sarah ta come out of the box it's a different person e ta ami ainda pero e ta e ami ku no ta sali for e closet tur ora. Bo sa ken ken? Dus dat, dat, esei tambe ta leuk ora bo ta ku bo parei i bo ta um, investigá of bo ta get excited about, okay, ken ta e alter ego ei? Nos, mi ta tuma ehempel di Beyoncé. Sasha is a totally different person than Beyoncé, pero ta e mesun persona. Dus esei ta un bunitesa di roleplay. I nice ta di roleplay, vooral ora bo ta sinta den kamber, dus in den bo situacion intimo ku bo pareha, there is no judgment. Um, e, e ta free of judgment, bo no mag di hari otro, pasobra e momento ei bo ta gewoon sacando e, e, e inner goddess pa nos muhernan en de e inner beast pa e hombernan y bo ta, bo ta showcase y bo ta just have fun with it. Bo mester si tin bon um, comunicacion y bon regla y guidelines, bo mester papia cu bo pareha prome, pasobra bo no por just show up and come up with a whip and be like, okay, I'm Mrs. Dominatrix and I'm gonna beat the crap out of you. Mi kier mi kier follow up riba esei. Sí. Ami boso sa mi ta bay tira algo riba mesa, mi kier pa boso na yuda mi yuda e au, au, e audience nan ku of e nan ta audience so nan ta wak nos tambe no. Okay. Um, kon bo ta hasi of kiko bo tin ku hasi, kiko bo ta sugeri ora mi pareha no ta kere den roleplay? E no ta, e ta yama bo ken, ku kens, e no ta dun mei. Ta bo so ta ser para einan, anto bra e ta wak televishon, e ta bes ku kens, gasta plaka na kosnan. Ami ke boso na yuda nos oyente of nos te, nos, esun ku ta wak nos, tips, kon bo ta Esei deal ta ku un algu bon asina? question. Ok. Einan ami ke tap in pasobra tin algo hopi interesante y mi no tabata sa cu tabata tin tipo di roleplay. Y mi mes tabata, ora ma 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 cuminsa lesa y mi ta manera tipo di roleplay, mi tabata bisa ah cierpo cierto tipo di personahenan of fantasia of direccionnan cu bo ta bay cu roleplay. Pero no, tin diferente tipo y ta tres tiponan cu tin. Tin talking, acting y solo. Dus ki ta pasa, esaki ta un tip hopi genial pasobra si nos bai pa si bo pareha no ke du bay tin e solo. Ki ta solo den roleplay? Ku abo ta hinka bo mes den bo personahe. E ta bo alter ego y abo ta bisa mi ta bai actua y ami mes a keda den shock ora mi a lesa esaki pasobra mi a bisa ok so ora e persona tabata actuando diferente tabata pasobra e tabata haciendo un roleplay pa su mes. Dus ki ta pasa, por ehempel, e muher ta dicidi y mi ta bay por ta cierto hombernan of cierto parehanan ta bay bisa, conchale, mi pareha a actua straño pero mi mes no a ripara y esey tabata un solo roleplay. Ki ta pasa cu un dia bo ta dicidi, bo a yega, bo a bisti, bo a drecha, bo a cambia, bo a yega cu un actitud, Bo a bisa bo casa, hey, mi kier awor aki y asina y bo ta yega demandante, bo sa kico bo kier, bo ta yega cu un autoridad, esey ta roleplay solo. Bo no a bisa bo pareha cu bo ta bay roleplay, pero bo mes a hinca bo mes den un personahe by yourself, abo cu bo mes, abo a hinca bo mes cu abo ta e persona aki awor aki cu bo ta manda y esey. Dus esey ta un opcion. Hopi bon, pasobra abo den bo mente bo ta satisfaciendo bo necesidadnan, bo fantasia, y bo ta e persona cu abo kier ta den bo mente, aunke por ta bo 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 rutina ta normal, un persona cu tin sex, un vanilla vanilla sex manera nan ta yama, cu ta just normal sex, anto bo ta drenta den e caracteristica aki di solo role play. Otro ta cu, por ehempel, Pa kuminsá open up ku bo pareha tokante roleplay e ta esun di talking. Ku instead of acting of hasiendo e roleplay bo ta papia ku bo pareha i bo ta kuminsá bis'é e fantasianan mane ki bo lo pensa si ami ta un jefrou anto mi ta bai kastigá bo anto bo no ta hasiendo e aktuashon bo no ta e jefrou pero bo ta bisando e ki bo ta bai hasi anto bo ta kuminsá Hinka e fantasia aki den den e relashon, anto boso ta kuminsá miéntras boso tin un momento íntimo, boso ta fantasiá di kiko lo pasa si esei di bèrdat ta pasando. I ya kaba ku boso papia di esei i boso fantasiá ku e tipo di kosnan ei, boso por implementá e e e oportunidat di di ok, ban hasié di bèrdat, bira e jefrou ei ku ta bai kastigá mi pasobra mi no hasi mi huiswerk i pa Mi haya bon bon cijfer, mi mester hasi cierto conan. Dus esey tambe ta otro ehempel. Y e ultimo ya ta acting cu ya esey ta e normal role play cu bo sa cada un ta hinca den un personahe. Pero mi recomendacion y mi tip pa parehanan cu no ta bezig ta do mee ta cuminsa cu bo mes. Esey ta importante. Ta ken abo ke ta den e momento ey bira of of cu bo ke bira e personahe ey. I abo yega ku e outoridat i disfrutá di e fantasia di e manera. Inkluso a tabata tin algu hopi pret ku malesa ku nan ta bisa ku sierto muhénan e e manera di hunga e solo role play ta ku nan ta inventá un un diskushon di di por nada. Gewoon nan a rabia pasobra Tayona no ta limpi of cualquier cosa, cualquier cosa. Esey ta un tipo di roleplay solo. El a rabia. No, mi ta rabia cuminsa kico. Y mi kier, mi kier atencion awor aki. Y mi ta rabia y mi kier sex awor aki pasobra mi ta rabia. Esey ta un roleplay. Esey ta un solo roleplay. Sí. Bo sa Brian, bo a menciona algo einan cu ta bastante interesante. Bo ta trata di solo roleplay y bo tin e acting y talking. E talking Ta un ku ta basta interesante ami ta haña, mi ta kere pa otro hendenan tambe, pasobra bo ta kuminsá komuniká ku bo otro pareha, ku bo pareha na e momento ei, kiko bo ta pensa di esaki, òf bo lo gusta esei, asina bo ta konosé otro kiko boso wants and needs are, i asina bo por test e boundaries òf touch e water manera ok esaki ta ok, this is not ok, por ta nos por prob'é, i poko poko bo por try e out. Anto en esei ta e nice di e role play i esei ta e nice di bo relashon pasobra bo ta bo ta bond mas pasobra bo ta actually communicating openly about your fantasies without any like oh my gosh serio you like the the naughty teacher oh my god ke ora dus bo no tin esei pasobra bo ta enjoy it i bo por hasié. In persoon of bo por hasi riba tekst. Tin ora bo ta manda bo pareha un storia di ku esaki ta e fantasia mi tabatin, esaki mi lo parse hopi great pa hasi. Anto bo por wak e reakshon i of un ku ami ta gusta hasi ta ku bo ta manda un dos sentence, anto nan tin di kontestá bo i bo ta sigui traha e storia huntu. Dus bo ta involve each other. No necesariamente cu bo ta play out e role play, hopi bia bo por hacié despues, pero bo ta cuminsa tweak your creativity and your fantasies y asina bo ta tap into each other y bo ta connect un tiki mas. E ta, e ta, e, e, como terapia y como mehoracion pa bo relacion, e ta algo hopi bon pa haci y e ta bal la pena. Y personanan cu ta sinta wak television ay ta coy kens, bo no por bisa esey si bo no a purba. Por lo menos purba un bia. Ami ta bay tackle esun ey. Esun ei pasobra mayoria di mi clientenan nan ta nan tin e persona banda di nan ku tin tanto tempo kaba ku nan nan ta fadá era na e persona su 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 en ta einan so ta fad'é anto bo ke role play anto a bin tur nan boni of nan anto ku su zwei wak ami lo bisa ora bo tin un pareha asina kaba ku e ta na e stage ei it's all about E no ta bai ta habrí. Òf bo tin ku hire un un coach, bin un terapia huntu pa e por wak e necessity, pa wak kiko kiko entre bosonan ta fit. Ami lo bisa, ami lo no bai lihé riba open relationship, pero si esei ta e úniko uitweg, bai ku un guia, bin serka nos, hasi un free discovery session, nos ta wak ku nos ta nos ta guia bosonan den esei. Pero si ta un fantasia ku ègt ku abo kier mak mee, role playing, bo mester por duna bo mes e chance. Y si bo pareha ta bo amigo of bo amiga, e mes e ta bay duna be. That's all. De asina nos ta guia bosonan. Dus pasobra e role play ta essential den un den un den un den un relacion. E ta e ta bo ta hunga, e ta un un momento cu bo ta playful. Dus bo no por, si y bo ta sinti, si bo ta sinti cu bo ke bisti na Mujer Maravilla y bo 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 pareha ta bisa bo no, bo mester por bo bisti elsewhere, otro caminda. Caminda si bo por ta Mujer Maravilla. Well, nos tin un package of un box kinan cu yama Bondage, Bondage Seduction. Let me show you so you can see it. Den e caha ey nos tin Take away one of your senses, nos tin e little whip y ama bisti e handcuffs cu ta traha di seda, dus e ta mas um, soft y mas easy to work with cu handcuffs si bo tin mane un tiki freakish about e handcuffs. Y tin diferente carta y e cartanan tur tin un diferente role play option. Awo, mi ta tuma e promé ku ta bisa ki nan i mi ta bai share e ku bosonan. Djis pa bosonan sa ki tipo di role play options tin ki nan. Tin varios. Ki nan e ta yama tongue worship. His mouth can sometimes just not do what you want it to do. Perhaps he's chatting with his mother when he should be asking you about your day. Or worse, screaming at other drivers when he should be offering you compliments about your new hairdo. Well, tonight you are in charge of his mouth. Put those road rage lips to work on your lips and clitoris. No, he can't talk. He can only spell with his tongue. Tell him what swear word he is allowed to release from those filthy lips of his. But he must spell it by tracing the letters around your clitoris with his tongue. What's your new favorite swear word? Perhaps you both should pull over into a sleazy motel or on the side of the road and have him spell it out for you the next time he has a road rage. So, kinan bo ta wak e ta un start di un roleplay, anto bo bo ta take over. Awor mi a menciona cu bo ta back and forth through texting, cu bo ta manda un sentence y e ta follow up. Esaki ta tambe un hopi leuk wega pa bo por roleplay in a very safe environment, si bo no ta mesun creativo cu un otro, which is okay. Kinan tin hopi opcion. Tin Madame La Chance, tin The Naughty Nurse, Master Chef, Dirty Secrets, etc. Etc. E tongue worship ta un di nan como menciona, cu ta basta interesante. E mes a pone mi like, oh great, this is fun, I should try this out. Write the letters with your tongue and don't speak a word. Interesting stuff, huh? Write the letters on the tongue, on your clitoris. On your clitoris, On, sí. on her clitoris, ok? Sí, pasobra, pero quisiera nan por dura un tiki. Sí, sí, pasobra lamentablemente, ora nos papia di clitoris and going down pa homber, hopi homber despues den relacion, they don't do it. It's un di e biggest complaints di muhernan cu homber no ta bay abou riba nan muher mas. Pero nan ta expect si pa muher bay enjoy di e homber. So, if you want some, you gotta give some. Pretty much, huh? Aha, mi tin un oyente ta bisa esaki. Yves Isenia. Bon nochi, danki pa Bon nochi. pa ta ku nos awe. E ta bisa, yes, mi a gusta e chat awe. Mi a gusta ku bos ta start with a run. Si, nos ta start with a run. Yves ta bisa tambe, unda mi por haña e kartanan aki? Bo por Brian ta bay pone tur nos informacion den e chatroom. Esun cu bo ta mas click cune, bo ta djis message, bo e ta duna bo e prijs, e ta bestel e pa bo, bo ta yena te na bo porti cas. Sí, nos tin nan na benta pa bo. Aha, anto bra e ta bira bo personal sexinista, anto bra tur por preguntanan e ta bay yuda bo cune free of charge. That's how we do it. Sí, hopi great. Dus esakinan ta hopi leuk. Mi tambe ta gusta. I mi ta gusta esakinan pasobra, manera mi a bisa, handcuffs por ta tin ora ta un tiki scary, foral si ta prome biaha, i nan ta hasi doló. Tin diferente tipo di handcuffs, pero esakinan ta un seda, bo ta wak kinan bo ta mar'é i bo por lòs'é i e ta e ta wanta. Dus bo por mar'é na kama, bo por mar'é na otro, bo you can do whatever you want. Pero tòg bo por tin e sense of bondage i e mask of e cover den eyes, nos tin e sensesnan den nos kurpo, nos tin holó, nos tin bista, nos tin oido, nos tin smak, one, two, three, i nos tin touch. Si bo kita un di nan, tur e otronan ta heighten un tiki mas. Dus ora bo ta den e roleplay, imagina e tongue worship ei, i bo ta tapa bo wowo i bo tin ku djis sinti, bo tin ku djis no wak kiko bo pareha hasi, pero bo ta sinti i bo ta gui'é, pff, mind blowing. Bo sa, mi kier hib'é tambe e spiritual side. Eigenlijk, hende ta kere nan por nan mester roleplay ku un costume of ku un zweep of ku whatever. Djis pone algo den bo mente. Wak si e persona ta bai haña e informashon, e ta hañ'é. E ta hañ'é. Si bo tin noti den bo mente, e ta hañ'é. Pero bo mester por teste. Anto bra, wak, ami di tur hende, si bo kuminsá ta bisa kaba, it will, it won't work, it won't work, guess what, it won't work. Esei bo tin den bo mente. Ok? Dus, ami ta bisa, abo mester traha ku tur dos, e spiritual side i e costume side. Ok? Dus, si bo kier role play e anochi being naughty of being a, a nun of being what, whatever ku bo, of un teacher, eh, tine den bo mente. Anto bra bisti bo mes asina den dje wak ku bo ta haña e trato tambe. Yep, Brian, ami sa ku bo ta manera riba punta di bo stoel. Share, please share. So, e ta roleplay ta energy y loke Dina, loke mi kier a tap in tocante Dina ta cu e ta un energy cu bo ta, e ta e momento, e ta e feeling, e connection cu bo ta crea, ta e vibe cu bo ta crea e cu bo pareha y e ta permiti bo cambia e energy den bo camber, den e momento, den bo intimidad y esey ta algo hopi importante pasobra semper nos ta costuma cu e mesun conan y haci mesun conan. Sex ta gewoon tin tanto variedad, tin tanto cos cu nos por haci y keremi cu tin hopi hende ta bisa mane mi tin un fantasia cu of di haci algo, well, ami ainda tin un par di fantasianan cu mi no cumpli ainda. Pero Aha, mi ta kere sigui nan tambe. Si ta uni mi preguntanan. Ainda, Kiko? Pues bo por contesté di biaha, kiko ta bo fantasia, kiko ta bo rol ku abo kier hunga? Uy, se puso quieto en que papia mas. Cierto? Uy, uy. Awo bo ta pone mi tiki shy pasobra awe no tin publico. Y Awel, bo publico sa, Brian. presente ta mi mama. Ora, well, mientras cu bo ta get yourself together, mi ta tap in loke bo acaba bisa awor di e spiritual, di na, tambe di e spiritual side. Tin ora bo no mester di e costume, tin ora bo no mester di full e fantasy, like taking it out of a box. Tin ora ta gewoon e hecho cu bo ta strip yourself naked cu bo pareha y bo ta gewoon, si bo normalmente ta un hende cu ta haci vanilla sex of bo ta un hende cu ta haci rough sex, bo ta into BDSM of any tipo di super over kinky, bo por haci un roleplay cu bo ta switch it over y bo ta connect cu bo pareha. Ora bo ta papia di roleplay, e mas importante sigur cu si ta cu bo ta connect cu bo pareha, even if it's an alter ego of si e ta mesun persona. E full e point di roleplay ta cu bo ta step outside of your daily life, ban ta serio. Nos tin, tur hende tin bida druk. Nos ta casa, nos tin yu, nos ta ruman, nos ta, nos ta, um, boss, nos ta empleado, nos ta mama, nos ta tata, whatever it may be, anto esey ta gewoon take up your daily life. Anto ora na e punto bo ta manera, oh wait a minute, pero mi tin mi pareha, I have to give my partner sex too and I'm not in the mood. Dus tin ora bo por switch bo mes and just go into that vibe, that spiritual, that energetic, anto connect cu bo pareha, anto esey tambe ta un forma di role play. Pasobra bo ta un, bo ta unhook di bo daily life y bo ta hook into your spiritual, energetic, sexual intimacy moment cu bo pareha y bo por tin un momento cu ta basta intense. Dus esey tambe ta un otro forma di role play in a very different type of level. Now, bera, it's a little more advanced. Sí, bo sa, mi ta kier a tap in, si mi mag. Sí, of course. Bo sa dikon, e bida ei fonan, bo ta bisa e bunita, i e ta asina e ta. However, bo si mi bisa un mama, bo mester role play, ai meneer, bo ta loko, ki ora mi ta haya pa no role play. E nanan, ami, bo, p'esei ora ami ta coach, ami no ta ni kuminsá coach den ku role play. Pasobra mi ta bisa nan, si bo, si mi kuminsá kesei, mi ta papia chines ku bo, mi mester siña bo relax. Mi mester, mi mester siña bo ku bo mester tin me time. Mi mester siña bo ku, hey, bo a kies pa un pareha, bo mester por tin tools pa bo por spark e, e ora i mi por yega na role playing. True. Dus, E ora bo por tap into the Correcto. solo role play in that sense, pasobra bo bida Correcto. druk druk di ta mama i there for everybody else. E ora bo ta tap into like the solo role play as to just taking a moment for me, mi ta block off everything in my daily life i mi ta just focus riba ami un momento ei. Dus esei tambe por ta un definition. Sí, very good point, Dina. Mi ta kier a share kiko ami tabata kier. Ay, take notes, people, take notes. E di mi Dina's fantasy. fantasia, di mi Uy. fantasia. Guarda, Kiko, Kiko. Abri, Mi tin- Vara, mi tin press fantasia, record. Mi tin, Press record. Laat me sabi, mi tin un conocí cu tine caba, eigenlijk. Mi tin asina spannend loke tin, no? E tin un amigo, pero no ta papia. No ta papia cu boca. Dus, gewoon, hey, hey, the big, the greatest sex. Anto move fe otro, anto bra meet otro, nan ta cu, nan no ta papia. They just meet and they connect and they And explode. they connect. Uy. And that's, esey pa mi, con por haci cos así? Pero esa mentira, ami no sa, mi ke bisa, mi ke stop, mi ke bay bloque. Osea, no ta papia, nos no ta papia. Nos mester papia, nos ta hiba koski, nos mester, no, nos ta pareha, of no. Pero Dina, asina bisa mi, hey, dushi, kico ta haci we? Meet bo. Was smelt. Asina smelt, el a smelt. Wherever, it's fine. Esey pa mi ta un role. Osea, e señora ki nan no ta un hende cu ta hamas lo e ta haci cos ey. Conociendo e, ami no ta kere ta haci cos, pero el a bini esun caminda. Ya. Ami ta kere cu tur hende ta cruza bo caminda for a reason. They teach you a step in life or nan ta yuda bo pa bo tuma e next step riba e trapi di bo bida. Anto e ta yuda bo pa develop, pa evolve, pa innovate. Dus e persona aki por ta, den mi opinion, ta el a cruza su caminda e no ta papia, but their sexual energy, the sexual compatibility ta asina fuerte cu nan no por sin otro. Por ta den another life nan si ta ta comunica un tiki mas miho. No cu nan boca. No cu nan That's possible. En den e bida aki nan ta gewoon comunica sexually. Esey ta posibel. Sí, maar esey ta algo cu ami ta bisa, wow, esey ta energetic, esey ta gewoon connection, esey ta gewoon. So Dina's Bo so fantasy is sa. energetic sex. Sí, esey ta, ja. Is pretty, uy, exciting. Yes. Anto mi ta wak cu Brian ta meneer shy awe. Bo Bo ta tin kla pa bishita bisa? awe? Pesey bo ta keto? Mam. Uy. Wow. Ay, Oh. Tu, tu. Dus, aha, cuanto pregunta trobe? Cua ta bo fantasy? What is your fantasy, Brian? Cua ta mi fantasy? Ok. Un di nan, ay, Dios. Hasi es un PG. Ok. Hasi es un PG-13 of es un PG-18. Es un rated Ese es un X and rated problema. R, nos ta laga nan pa otro dia. Dus, wow, un di nan ta, esey ta mane my dream. E ta mane like, o sea, mi fantasia ta mane letterlijk, den den un hotel room and then a stranger walked in and we have a fabulous sex and he walks away. He leave me like just like that. I don't know who he is, nothing, just like that. Otro di mi fantasianan ta tambe. Ku mi ta bentá riba kama, un hòmber ta tira $1 million on mi i e ta laga mi mi so. Esei ta tur fantasia di nos tur. Ami tambe tin esei. Esei, tira tur e plaka riba mi, laga mi mi so, na pas. Well, un di mi fantasianan ta Lenny Kravitz. Like, oh my gosh. Wow. Sí, mi bisa mi pareha, sorry dushi, si if he knocks on my door, I'm sorry. There's like no ifs or buts. Ciao. Mi ta bin back, sí, of course. But you know, that would be a fantasy. Pero manera bo ta pasa, papi Brian, esun di e, e stranger, esei ta un fantasia ku hopi hende tin. That, that, that unknown, that tall, dark, Pero bo ta bai, handsome. bo ta bai, bo ta bai hasiel, eh? But of course, listen, we're talking about role play, honey. Remember? Sí, anto So most probably he does know who the person is, but you know? Okay, oh. Pero just act like that. Sí. E, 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 e thing. Bo sa kiko ta e kos ku el a yega pasa ku mi in the real life. No, no ku mi a yega tin sex. Oh. Oei, oei, el a pega. Oeps. Dus, mi a yega topa strangers ku nan ta propose mi. Nan ta yega gewoon mane, "Hey, let's have sex." I kon nan mane public, anto ami ta mane. Pero ki ta pasa? Ami, mi ta hopi sexual, pero tin biaha ora un persona bin ku un energy mas sexual ku mi, e ta block mi. E ta gewoon mane, mane, mi ta bira gewoon shy. I m'a yega topa mi mes ku momentonan ku mi tabata tin tremendo nan oportunidat i m'a blòk mi mes, anto m'a gewoon sali koriendo. Anto despues mi ta den trein òf whatever unda mi ta, mi ta manda, Damn it! Ay Dios, pa damn it, pakiko mi tabata tene i na mane un biaha den mi trabou, den un di mi trabounan, mi tabata trahando den lobby i un guest a yega baha lobby pa pidi mi yabinan di un copy di yabinan di su kamber, pero e hombernan, e homber ki tabata completamente sunu. Oh, Nada di paña, teniendo su package, y el a bisa mi pa mi bai cune anto habri e porta di su kamber. Oei. Ami gewoon, mi customer service a sali like, "Oh yeah, let me do a copy." Right away, sir. El a bai, mi tabata, mi tabata damn it, pakiko mi no bai kuné? Mi tin oportunidatnan asina i ami gewoon ta block, gewoon ta block. Mi no sa ki ta pasa mi. Esei ta bo energia, bo uni, si. Ta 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 protegiendo bo. Si. He's like, te kinan bo yega. Uh-uh, not going further. No, no, no. Mi ta mene, no, i bo sa, mi ta kere e, e, e bon Brian ta sali pa tras di mi mente, den mi konsiente, ta bisa mane, "Brian, e ta un guest, komportá bo." Of "Brian, bo ta den public, no hasi esei. Brian." Brian, there are cameras. Bo sa mi. Brian, you need your job. Dios, ami ta mane, pakiko ken ke Brian no actua e momento ei? Mi por a tuma e risk y have fun, pero ya, anyways. Kono ta pasa pa algo. Sí, tur kos ta pasa motivo. E fantasianan Pero ku mi tin, mi ta bay busca un persona ku actua mane stranger, literal. Mi It's mester so ku e much actor. fun. Yeah, y mi ta bay bisa bay for e hotel. Ora bo caba bay, no, Just no go. keda mes. I'll see you Mi no tomorrow. conoce bo. No, pero esey ta nice, Miguel. Like, pa mi e ta mane, e, ami, my turn on te vo, e stem. Un stem deep asina cu ta gewoon like make you melt. Dus it starts from the whisper in the ear, anto e hende cu ta walk behind you, anto e ta bin papia den bo orea cu bo ta gewoon get weak in your knees, anto ke ta gara bo tene bisa, "You're coming with me now." He push you up against the wall and make out with you and just psh, make your mind blow. Yeah. Okay. Sea, so, Mi ta kere, mi ta kere bo ta describí alguien o of algo cu ya a pasa, pero bo ta bisando den futuro. It could be actually, yes. But, well, ami a bo haña orea kora, ik mi ta sinti nan ta keinta. Ai, ja, ja, ja. No, pero ora nos a papia di e fantasia, anto bo ta combine cu roleplay, it adds that little twitch. Mane wak con anos ta reageer ora nos ta papia di e fantasianan cu nos ta pensa di nan. Imagina ora abo ta cu bo pareha y bo ta papiando di cu, "Ey, ki bo ta pensa di esaki?" Of "Con bo ta haña esey?" Of "Wak kico mi a find out, con ban purba esaki." Dus, en berdad e roleplay, con sexy, con kinky, con sensual, con energetic e por ta, e ta algo cu ta trece spark den bo relacion. E ta algo cu ta trece spark den abo, den relacion cu bo mes. Ora bo haci e solo roleplay, mane Brian a papia mas tempan, Manera bo tin un dia importante na trabou y you dress the part, you dress to kick ass, bo ta drenta den e conference room and you will kick ass pasobra bo ta den bo role play na e momento ey. Dus role play por ta den tur skina, den tur manera, abo tin cu kere den dje 100% and you need to go for it 100%. Disfruta di e momento anto bra lag'e pasa. No, no tin un momento di manera, oh my gosh, I can't, of mi tin bergüenza. No, go for it 200%. Ami tin un pregunta. Yes. Ami ta hopi muher dominante, sa, muher nan ku tin nan nan career woman, sa, nan tin tur kos. Si. Anto nan ta bisa mi, Dina, ami mester un homber ku ta gewoon laga mi bira sumiso. Awo, e muher nei semper ta un homber, si un homber acerca nan, nan ta intimida e muher nei. Of sorry, Yep, e story of homber my nei, life. muher nei ta, aha. Ki tip boso tin pa e hombernan tin tuma un rol? So eigenlijk de muhernan ki kia pa nan koi nan, anto bra pone nan kontra e muraya, sunchi nan, whatever, sei nan kia eigenlijk. Na mi tip, bisa na bisa e fonan kiko e hombernan tin ku hasi. Brian, you or me? Wara, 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 repetí pasobra Dus e question ta, pa e damasnan ku ta dominant, ku nan tin un bida hopi dominante, ku they're on top of their games, ku nan balanan te, like they're strong. Or nan kier den kama vooral pa e homber take over, pa nan bira e submissive. Nan kier ta e submiso den kama. Den Nan no- dating tambe, Den no den dating kama tur so. kos, pero gewoon en general. Nan ta dominante den tur kos di nan bida, pero ora ta papia di e other or the sexual part of it, nan kier ta esun submiso. Kiko ta e tip pa e hombernan? Pasobra hopi bia homber ta bisa, pero bo ta intimidante. Ami lo bisa bo, listen, stand on your feet and grow some balls and you want her, go for it. Pasobra e muhé por ta dominante bèrdat, pero si bo ta mustr'é ku bèrdat mi ta respetá bo komo muhé dominante tur kos, but I'm in charge right now, e bo ta pone muhé smelt. Pero ke ta That's para my. di consent? No, no, no. Of course consent. I mean, it has to be two. Don't, you don't just grab her and shove her in the wall. Of course not. Pero mi But they want that. Yeah, they do. They pero want bo ti, that. yes, pero bo tin ku smoothen it out. Bo tin ku have a conversation. E muhé tin ku sinti a tweak like, oh, okay, this guy is sweet and nice, but he has something. E tall dark stranger syndrome, ku bo ta papia di, ami ta call it a syndrome. Esun ku ta manera mysterious, ku bo ta wak di leu ku e homber, he also, e tin e tambe, i e no tin miedo di e muhé. Aunke e muhé por ta intimidante, aunke e homber por ta, drei brou den, paden den su bariga, like, oh my gosh, I hope this works, I hope this works. Pero e tin ku mustra ku e tin, bo sa e por, I can handle you. Ami ta duna mas tips, Chantal. Si. Wapa Ami, bo ti. ami lo ke kier add riba esey ta ku bo mester komprondé ku kada ser humano no ta konsistí di kasi tur e mesun, no, no ta konsistí di tur e mesun kosnan. Tin un parti emoshonal, tin un parti erótiko, tin un parti energétiko, tur esei. Ora bo konosé bo pareha òf ora bo konosé bo kier ta ku e persona, bo mester konosé tur e faktornan di e persona ei. Dus, ki ta pasa? Bo mester konektá ku e parti, por ehèmpel, si e muhé ta dominante i wara, kon e switch ta? Wara, si e muhé ta dominante pero ke ta sumiso den kama, anto e hòmber no sa kon pa deal kuné. E hòmber mester konosé e parti emoshonal di e muhé, dus e otro banda di e muhé. Pasobra bo sa loke e muhé ta mustrando na sosiedat, ban bisa asina, e ta un imágen fuerte. Pero loke e kier íntimamente ta algo suave, algo delikado, òf algo mas ku nan tuma poder di dje. Dus e ta siña kon pa switch e energies i kon pa konosé i permití e sierto kosnan ei. Ami, promé kos mas importante ta papia tokante di e momentonan ei i kon pa implementá e momentonan ei. Ki bo kier, kon bo kier, ki nos ta, kua ta e reglanan, kua ta e red light, e green light. Dus e tipo di kosnan ei ta hopi esensial pa trese esaki den e relashon. Pasobra bo ta bisa bo nesesidatnan. P'esei ami ta un amante di kiko ta bondage i BDSM. Pakiko? Pasobra bo ta sinta ku bo pareha, bo ta komuniká ku bo pareha i bo ta bis'é, mi kier esaki, esaki, esaki. E ta bai sa Esaki di mag, tal esaki manera. no mag. Esaki no mag. I esaki no mag. I bo ta papia di bo nesesidatnan. Ki ta pasa ku ora no tin BDSM òf no tin bondage, e ta e sèks normal ku bo sa bo ta suponé kiko bo pareha kier i boso tin e mesun interakshon di e konsepto di kiko sèks ta. Pero BDSM ta full. bo ta implementá konan den e relashon, bo ta implementá un un interakshon emoshonal, un dinámika, dus e ta e ta hopi konan den e relashon ku ta permití hasi e e e e e sèks mas fun. Dus Mi ta kere e p'e ta persona prinsipalmente papi'é. Mi ta kere personanan ku ta drenta den e e agreement ei, it's a contract ku bo ta si firma. Si e ta uno virtual of e ta uno emocional of e ta uno um, riba papel, e ta un contract. I door di ku hopi biaha den bida normal e personanan ta hende ku ta basta fuerte i dominante i nan ta biba ku regla, esaki ta un bon manera ku nan nan sa what are their boundaries, what are the rules and regulations i despues di esei nan por let go completely pasobra e trust ta e 100%. Pero in ieder geval, Dina mi sa tambe tin tips over di e Sí. dominant woman who's looking to be submissive. Sí, paso eigenlijk Sí, esei nan pasobra- ke. Sorry, dal bai, Brian. No, pasobra Dina a bin dominatrix awe. Ah, sí, sí, ami ta kla pa Brian. Sí, el a bin fu pla. Awe, sa ki ta kla bo asina, Brian. Ui! E, e camera no ta mostrando mi. Ey, bo sa ke ta Di pret? camera Dina man. ta, no, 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 Mi ta absolutamente kla no, pero Brian, wak-e. asina ki, ah! Eso! Mi mester Eta tin bo kla, riba kla. camera pa mi mustra bo kiko ta kiko. Bueno, kiko. Wak e cara. Mi, tips. Un, un homber ku tin un muhé ku ta wak un muhé ku ta dominante, anto ora e kier. You need to be in tune ku e spirit ei, pasobra e ta loke bo loke bo ta sinti ta esei e muhé mester. Anto tin biaha, tin biaha no ta ku consent. Pero bo tin ku bo mester ta smooth, manera ku Chantal a bisa, bo mester hasi e smooth. Anto smooth ta bin wak pa bo tin e right wine of e e e e e pa pa loosen her up tambe ta un kos. Wak pa bo bo sa massage pa Make sure you have content. Loosen her up. Wak pa bo ta hopi serka pa bo por pone un sunchi a un kaminda no riba e lepnan pero un kaminda loosen her up. Si e ta gusta palabra, loosen her up. Dus esei ta loke bo mester, bo mester smooth, bo mester por ta suave. Bo por bai di biaha riba e kop, bo ta, bo ta bai, bo ta bai pone rabia. Ah no, pero ami no lo bisa bo ta bai di biaha like, okay, I wanna fuck you tonight. No, definitely not. No. Pero mi ta kere ku si bo mester tap into loke Dina ta bisa, bo tin ku tap into her energies. Bo mester, si bo ta, bo ta basic ta hunt a dominant woman who has background, Abo como homber mester tin enough content cu you can literally sweep her off her feet. That's basically loke ta. Bo mester por tap in den e emotional or e physical or e mental, whatever bo ta sinti den e momento ey y bo mester por own it, like 200% and pa e por loosen up. Pasobra un muher dominante ta hopi guarded. Like there's no joke. Mi tin un tip pa e muher dominante tambe. Pasobra ora bo ta bo so, bo ta concha, bo ta mester cu Brian. Conchale, mi homie a give in e ora ei. Pero pa bo yega casa ando bo ta mane Brian, you might as well bisa bo kiko. Let it go. Breathe. Breathe. Breathe through it. Sí. So mi tin nan. Mi tin nan. Mi tin nan. Bisa conchale, pero esei e kermente sí of e kermente saya. E kia mi of e no kia mi? E no bisa mi ta pensa bonita, si no pero hopi. E echt, e echt ta pensa ku mi ta bonita. Anda bisa, pero concha si no no lo bisele. Sí, nos como mujer dominante ta pensa hopi, nos ta overanalyze. Bo tin ku let it say go. Ora bo sali, ladies, dominant ladies, anto no ku necesariamente bo ta on the hunt. Go and have fun and go into that role play. Switch the mind un tiki, switch off your daily life anto just go into that little fun, energetic being ku bo ta ora e portanan ta será normalmente. Pasobra esei ta e persona ku no hopi hende konosé i esei ta e persona ku bo no ke laga otro hende konosé. E nan ta unda e role play tambe ta tap in atrobe ku bo por take show your alter ego of bo real person ken bo ta, pero den un forma hopi subtil i fi asina bo por feel out e persona mas fácil. Pasobra ki mi ta usa tambe, mi ta usa shake, shaking, shake it, shake it off. Pasobra por, si bo ke ba, si bo ta sinti bo mes, aha, si bo ta sinti bo mes mene stijf, vooral e hende, te pene muhernan, bai, dal un baile prome bo sali fi kas. Shake it off. Eri bo sa, bo ta loosen up. Sa, don't take life so seriously. Sí, yes ma'am. Sí. Huh? Sí, esei ta un advice ku mi ta tuma di mi mes. Pasobra ta bèrdat, sí, pasobra. Muhénan dominante, i ami por papia derover pasobra anos tambe ta muhé dominante, nos nos ta always on a roll, nos ta always on stage, nos ta always making it happen, we always have to be on point. Anto den momento you just wanna let go. Dus kon e ta difícil pa un muhé ku ta asina on on a roll pa e por let go. Dus yeah, just have fun with it. Enjoy it. Bo ta sali, pasa gezellig. Ami ke Ah, sí. add Anto algo un pa otro e punto, berdad sí, ora bo ta papia, dus BDSM berdad, pero ora bo ta comunica, safe words, super important. Thank you for that tip. Anto bra, um, kiko mas? Sí. Punking, punking. Kiko ta punking, punking? Maybe that's her safe word. Ok. Exacto, nobo. Mi Punking, punking. Anto ora bo papia di un safe word, make sure it's not un everyday normal word. E tin ku ta algo ku ta mane, no foi sla, pero it's like totally out of, like strawberry or peanuts. Or gluten free. Gluten free. Car keys. Kon asina. Sí. Pero, bo sa algo ku mi ke tap in i um, mi sa un hende ta bai bula kinan, pero um, Dios, ah, mi sigur. Dan mi kite, dan mi kite. No, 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 no. Pero, wak, um, hombernan, si bo gusta un muher, por ehempel, i e muher ta dominante, i bo ta sinti intimidá dor di e muhé, duna bo mes un chèns di konosé en realidat e muhé, pasobra don't judge a book by Its her cover. cover, or his cover, its cover, yeah, sorry, they cover, non-binary. Pero, no, no, no krea un idea. Por ehèmpel, ami ora mi a konosé Shanti, mi tabata manera, oh my God, asina bossy. Ah, y awo nos ta stima otro y nos ta mane, nos ta mane brothers. Dus e ta, e ta gewoon duna bo mes un oportunidad di conoce e muher en realidad y ah, awo si e persona ta bay bula. Mi mama, por ehempel, e ta esun cu ta manda na cas, pero ora e ta cuestion di intimidad e ta esun soft en sweet, anto e ta romantico, anto tur esey. P'esey, y ora e ta wak peliculanan di amor e ta mane, oh, so cute, tur esey, pero ora e ta di cas, e ta esun cu ta manda. Eigenlijk, mi ta cora, ora nan ta bay manda mi drumi, cu mi ta bezig ta wak television, mi tata ta bin, anto ta bisa mi, Brian, awo, bay drumi, mi sa kico. Y ami ta gewoon bira wak y mi ta mane. Whatever. Anto e ta mane, Daisy, bin wak, Brian no ke bai drumi. Kuminsa ki, ey, di biaha, bula for e stoel di a kaba mi tabata den kama den un seconde. La chancla, sin la chancla. La correa, la correa. Uy! Dus, mane e meme ku mi ta kòrda ku mi a wak, ku Shanti a bisa biaha pasá. Ora mi tata tin 5 aña, mi tata yora ora nan tata dal mi ku e korea. Mi ta enjoy it. E tu ne please, un tiki mas. Un tiki mas. Danki Dios mi ta, mi ta entre bosonan, no korea. Pero sí, dus bo mester duna bo mes un chance di conoce en realidad e muher y por ta, bo sa, e, e permiti bo mes, bo sa, esey tambe ta cos, e homber ke tin e control, e homber ke ta e dominante, e homber ke tin e power. Ban purba si laga un muher tuma control di bo, laga los bo mes, laga e guia bo. Bo sa, esey tambe ta otro opcion. Den, Of den laga e muher intimidad, bisa bo kico e kier. Den intimidad hopi bia of e e generalized nos ta bisa cu e homber ta esun cu ta dominante y e muher ta submiso. Pero den realidad no semper ta asina, no solamente den intimo pero gewoon in day to day. Hopi bia e roles ta vice versa. Dus mesun cos cu Brian ta bisa, tuma bo tempo pa conoce muhe, pa e muhenan tambe tuma e tempo pa conoce e homber. Si bo ta un hende cu ta hopi dominante y bo no ta laga e hende drenta, no ke men cu, mi mi no ta bisando cu tur hende bo tin cu open up fine, pero bo tin cu duna nan un chance. Asina si bo no haci esey nunca bo no ta bay conoce un hende. Just Just release un tiki, conoce persona, lag'é drenta un tiki, anto asina bo ta conoce bo mes un tiki mas. Step into that role play situation un momento and just be the nice person in that sense. Aunke bo ta nice the real thing, manera Brian ta bisa, ora el a conoce mi badass bitch, I get it. Oh my God. Pero I'm not that bad, pero gewoon. Mi tata designing un flyer, anto e muher aki ta bin bisa mi, no, ta cu Esei no, no ta convence mi. Ami ke un dioso ta wak den su mes den spiel. Ami ta mane con donder mi ta bai busca un dioso. De ki pais bo ke ku mi buske anto mi pone dilanti un spiel? Bisa mi ki. Ami tata mane, mi tata, mi tata text Dina, mi tata mane Dina. What's wrong with this Come woman? on, please. Mi ta bai stali, mi ta What's stop wrong di hasi marketing pa bo y pa tur, mi no ke tene koki mas. Breathe, Brian, breathe. No, Pero esei ta ta un bon ehempel. Wak, Pillow Talk, Pillow Talk su logo tin, tin un historia hopi bunita. Pues E tata tin conte. 24 logonan, 24 logonan prome ku nos a saka e logo original. Dus. Sí, anto lo sali leuk. Pero esei ta un bon ehempel in the sense di ku don't judge a book by its cover. Take a breath, breathe, let go, let people in, of conoce otro persona. Ora bo ta papia vooral, nos ta papia di topico awe di role play, ora bo ke step into that zone, tuma e chance pa conversa cu bo pareha as to what you like or don't like. Have a safe word, extremely important. E BDSM world, so esey ta un bon definition or example, pasobra nan ta all about rules and regulations and making sure that each party is comfortable. Anto just have fun with it y roll with it. Ah, mi tin, mi tin un storia. Uy, yes. Oh, mi ta kòrda, mi tin un storia. Mi tin un cliente mi seka mi, anto door di hopi papia, mi a saka afó ku su pareha, ku el a kabi kasa kuné. Ah, mi ta kere den pandemia, pabia covid tambe hopi hende kore kasa, no? Esaki ta un dje, un dje señoranan. Pero e pareha a yegi mak mei prostate massage ku su otro pareha. Esaki ta hende mas grandi, no? Ta hende grandi nan ta. E señora kinan hamas a yegi pretende e kos ei. Ora nan bin seka mi masha kautelos, despues di mi seka mei ora ku mi ta sinta papia, e señora a disidí di habri bisa, bo sa mi mi kasá kier pa mi hasi esei kuné, kos ei ta normal? Mi si, sí, e kier, e kier cambia rol, e kier pa abo ta e giver. Dus e kier pegging. Anto e mustr'é tur e kon na su boca, ahera ki ta cai riba mi mesa. Pero e ta un, e ta un mundo cu ta habiendo pa hopi homber ki na Aruba vooral. E no ke men cu bo ta gay because you are into pegging, by the way. No. Pero e señora ki na, yo a bis'é cu nos tin e Tickle His Fancy workshop cu ta siña bo A tot en met Z. Kon pa duna oral sex y prostate massage. Dus anto, ja, el a bin, el a tumele. However, mi mester bisa e fona, esei ta un role play eigenlijk. Pasobra e homber kier pa abo Ta in ta e charge. giver. Ah, e ke, e ke wòrdu gepeg. Anto dat e ta ful un mundu esei ta. Nos tin un sexinista na, na, na Merka ku esei ta su ting. E ta, e ta bende tur tipo di toys pa pegging. Dus si bo ke explore, papi, tuma un free discovery session ku nos. Ami lo suggest e Tickle His, no, kon e ta? Tickle His Fancy. Tickle His Fancy, ku ta un tremendo workshop ku bo por haña riba Dino su site. E ta great pa tuma vooral, ok, Dino papia di pegging, pero bo tin e oral sex i bo tin e prostate massage ku ta algo ku no ta ora papia hopi, pero e ta algo ku ta eigenlijk a banda di ku ta duna placer, e ta algo hopi bon pa boso hòmber. Dies 10 biaha mas fuerte e orgasmo via di un prostate orgasm ta mas, mas, mas hopi ku un penile orgasm. Dus 10 biaha mas fuerte, asina nan ta bisa. E prostate ta e G-spot di homber, pretty much. Sí, dus a, si nan ta bisa si mi G, suna ku sa kiko ta G-spot orgasm, hende muhé, Nan ta bisa e homber, es casi e gevoel ei ta casi mesun cos. Ami ta haña un G-spot um, orgasm ta hopi mas fuerte ku clitoris, toch? Sigur ku si. Dus e homber tambe. Si. Ha, interesting, huh? Ai. Personan ku ta efo, dus si bo ta interesa pa sa mas over di e Tickle His Fancy, e workshop ta disponibel. Nos tin tur e informashonnan den e chat di awe pa bo por wak pa e free discovery session si Kadina ku tambe ta hopi leuk. Si bo kier discover ken bo ta of unda bo ta lacking of kon bo por mehora bo relacion cu bo mes y cu bo pareha, e ta bale la pena pa bo take your time y set up e e prome chat ey cu Dina. Nos tin Brian tambe who is our kinky sexinista y nos tin Nadine who is our innocent sexinista. Ami ta e crystal sexinista bo por bisa. So there's topics and subjects pa tur hende, no? Dus e no ta cuestion di cu a un punto cla. Tin asina hopi opcion, p'esey nos tin Pillow Talk by the way. Nos ta tuma e oportunidad pa papia di topiconan cu ta tabu like forever, terwijl cu tur hende ta haciendo nan, pero hopi di nan ta haciendo nan malo pasobra nan no ta worde educa corectamente. Dus that is one of the main goals of Pillow Talk. Y nos ta encanta pa nos take nan cu boso nan. Nos ta contento cu nos tin e oyentenan cu ta scucha nos. Y nos ta looking forward pa nos por have a bigger reach y nos por comunica mas and make it just a sexier world. Paso why not? Mi ke add un tiki mas so ba Amen. Ba, yes, amen. Aha, ba ma gusta ku pa preach. Amen. Ba usa e palabra sexinista. Mi, bo sa, et, te dia di awe, ainda hende ta puntra mi kiko ta sexinista. Cada podcast mi ta kere nos ta splikele. Pero nunca ta dimas. Un sexinista eigenlijk ta un ambassadora di educacion pa ku pleasure products y e ta un mentor. E ta un mentor pasobra Entice Me, e compania Entice Me ta pensa cu nos mester, nos mundo mester worde educa pa cu sex. Ok? Dus tur e sexinistanan ta por ta bo mentor. Pero tin e, e, nan a verdiep nan mes mas den un, den un, un area. Ok? Por ehempel, Chantal den crystals, Brian den BDSM en, en, en kinky, Nadine mi tine hopi den orgasmo. Pero ami ta un sexinista tambe, dus mi ta bai efonan ku un mesa i mi tambe ta duna edukashon. However, on top of it mi ta un coach di Entice Me. Anto e ora esei mi ta un tiki mas broad. Pero pa boso pasa ku tur sexinista por mentor bo. E tin e toolsnan. Sí. Ya? Sí, nos por yuda bo. Well, with that... Ami kier add algo, Go ahead. Algo chikito. Bo sa kiko ta e nice di nos comunidad mane sexinista y ta cu si bo acerca, por ehempel, un di e viewers acerca un di nos y a nos, por ehempel, den un cierto tema nos no por yuda bo, nos ta check cu e otro sexinistanan y nos ta support otro y nos ta duna man na otro. Dus semper nos ta dunando otro, por ehempel, ma haya casonan cu Dina ta puntra mi mane vooral ami di e prostate massage y tur esey. I love my prostate. Ami no tin un prostate. Con mi tin Sí. puntra? Ta mesun cos cu abo no ta sa how the vulva works. Dus yeah, you're gonna ask one of us. Bo sa, m'a sinta full un workshop te hasta m'a sinta cu mi mayornan, tata djaluna, Dina? Sí, djaluna. M'a sinta cu mi mayornan y nos a pasa door di e workshop di tickle is, Untangle tickle her is tingle. Untangle her tingle. Ay, Dios. Abo cu tur e tangle, tingle, tangle. Sí. Bo ta bruha hende. Untangle her tingle ta e workshop cu mi ta bay subi online un djis kinan dame. E ta special Sí, pa y e couples tata y e men. E ta hopi bon. Sí. Y nos a sinti y mas siña tocante e conan. Ey, ami nunca m'a touch un vulva. Ok, m'a wak que sí, m'a hera touch, pero mi no nunca a deal con vulva. You say Ami like y it's vulva so no tata bai nasty. con. Ew, che. Sorry, I I'm need, so I'm I'm sorry. sorry. Mi mester hari, I'm sorry. Ik no ta con hari, pero mi mester hari. Manera cu bo hacié. Pero sí, desde no estoy pa support otro y no soy full en comunidad, des, nunca tienen miedo de hacer una pregunta, nos, si nos no sa, no sa, no sa, no sin otro sexinista na kuta meta en cada campo y no sa, no sa support otro. Entonces, no sa una comunidad hopi bonita, no sa, no sa become un sexinista family. Sí, sigur cu sí, sigur cu sí. Sí. Sí, hopi exciting. Well, mi ta kere nos a cover topics. Nos tin un comentario di nos grupo? Tin e chat? Anything that they want to share before we shut off our night? No, e nan ta keto, pero nan ta scuchando. Nan ta scuchando, sí. Mi ta kere awe nos a papia basta breed over di roleplay. Personan cu no a logra of ta sintonisando awo, bo por semper go rewatch anto riba Facebook y YouTube bo por wak e video atrobe. Si bo no ta sigur di algo cu ora papia awe, bo por bay bek y bo por wak e. Dus please subscribe Soppy Mix Studio. Nos tin Pillow Talk 297 riba Instagram. Nos tin nos mesun Instagramnan individual, Diony Love Aruba, SS Coach, nos tin DJ Flamur y nos tin Munay Aruba. Dus esei ta sunu unda bo por haya mas informacion. E free discovery session loke Dina ta papia di dje ta bale la pena si abo kier innova den bo intimidad cu bo mes y cu bo pareha of either or. Y nos tei tur djaranson, 8 or di anochi, Wednesday Night for Lover riba Pillow Talk na Soppy Mix Studio, unda nos ta papia di diferente topiconan di intimidad. Sí, nos ta papia from the most kinky to the most vanilla. Nothing is taboo, no tin boundaries, nos ta papia y nos ta educa bosnan. Y si bos tin pregunta, nos tin un biaha pa luna, e ultimo djaranson di luna, cu nos ta haci Ask the Sexynistas. Y na e momento ey nos ta tuma boso preguntanan y nos ta contesta nan. Nos a haña varios preguntanan hopi interesante, vooral ora nan a papia over di ken kiko ta sexinista, kiko ke men, pero tambe topiconan cu hendenan tin miedo di di puntra of nan no sa y nos ta yuda bo cu mil amor. Mas cu nos por haci pa educa tur hende efo pa nan por ta miho den nan bida sexual, ey more power to all of you. Nos ta ey pa yuda esey. Asina tambe mi kier a bisa nos ta yega nos fin di nos anochi. It is time to go to enjoy the rest of our Wednesday night, which is for lovers. Nos kier a duna danki na Subway, nos kier a duna danki na Swing Masters, Soppy Mix Studio of course, Yoni Love Aruba, Munay Aruba, SS Coach y Mati. Sin nan nos no tey awinochi. Nos, mi kier a duna danki na mi beautiful Brian y mi gorgeous Dina. Thank you for joining us tonight. Thank you so much. Nos ta haña bo falta, Nadine, pero mi ta sigur you're having a fun night. Nos ta spera boso pronto, otro siman. Sí, otro siman, toch? Sí, otro siman nos de laster. Otro siman ta nos di laster, pasobra nos ta de vakantie. It's December. Sí, woe, woe. Anto, dus otro siman lo ta nos ultimo podcast pa december y ora nos lo ta back na januari y nos lo bin cu full un programa nobo, dus be on the lookout. Ta bay tin hopi topico interesante. Mi Hopi kier a bis- sorpresa. Sí, hopi sorpresa. Mi kier a bisa bosonan have a wonderful evening. Nos no tin nos dice cu nos karchi awe nochi. Mi a lesa un, aha, tongue worship. Sí, sí, nos no tine awe. No, no non-binary dice today. So I say lick the nipple and French kiss the tongue. That's your duty for tonight. Anyways, nos ta, mi ta contento di tin boso aki awe nochi. Ciao, ciao. Y te otro siman. Ciao, ciao.